Çeşit sualler, bu himiya, fizika tarafından, edebiyat tarafından, qırımtatar ve dünya edebiyatı, rus edebiyatı bar, tarih. Я не считаю это борьбой, я считаю, что это время комфортного времяпрепровождения, заодно потренировать свой мозг, устные кроссворды, так сказать, поотгадывать. Duyğular pek yahşı, çünki bu böyle bir muhteşem oyunda biz ğalebe qazandıq. Men bellesem ağır yoq, çünki bizim komandamız pek öyle bir dostluq duyğusında çalıştı.